Samjet asi miyoibana sizinaba khulai makhal amani apikpa angang hauraga mapan thokliba mipung khudingmangna samjet sizinaduna sambu hatpana ningthi ba hengalhali sambu phahalli adubu ahal oisillaklaba natraga taibangi apamba thadoklaba lamboibasingi mafamdadi samjet ki kanaba leite samjet asi maman yaudaba posak ama oirai maram asina aikoina mafam matam chana thabak ta hogadabani Satra singna lairik tamlingeda lairik pahogadabani puk lamba mida chanaba pigadabani tanzan minja yengduna darkar leiba mafam amasung matam khangna thabak tahogadabani adu natrabadi lamboibada samjet pibagum thokani haina Paorou asina phongdokli